Watch this. Coach Sun reveals the one power source every player ignores, and it's not your legs or your arm. Alright, in this lesson we're adding forehand power loop into our framework. Now here's a critical point most players overlook. Many of you think forehand loop power comes from the body, legs, or arm all working harder. That's not it. The most difficult yet most neglected element is actually learning to generate power with the wrist. So how exactly do we use the wrist? 怎么把最难的也是最容易忽视的一个环节给大家拿出来？其实是什么？我们先要学会手腕发力。对，具体怎么动手腕呢？这个是有 As 非 you 常有 know, in 讲究。my 其实 Guang-style 大家都 forehand 知道，首 system, 先 I 提出 always 的广式正 emphasize, 手， don't use the 我会 arm to 提 loop. 出的是什么？ Why? 咱们一 Because 定 I 不要 can 用手 generate power 去 without 球， moving 这 the 个是我 arm 一 by 直 using the 去给大 wrist. 家提醒 Watch 的 my 一 normal 个 loop motion. 重点 You'll see I'm 去 mainly 提出来的 rotating 一 my 个 waist, yet it 环节。 still 为 looks 什么 like the 呢？ arm is 因为其实啊，我 involved, 可以跟 right? 你们明确的说，为 Yes, 什么 the 不会 arm 所 does 谓的 move. 发力呢？ But let me be 其实我 clear 在 that 动 arm 手腕的 movement 过程 actually 中， comes 你 from 们 the 可以 wrist 看到 action. 我正常拉球的动作，对吧？棒棒棒。那么其实你可以看一下，我更多的是摆腰，但是你们还会觉得有用到手，对吧？对的，是有用到手。那么呢，为什么会用到手呢？我可以很明确跟你们说，其实在正常我的手腕动手腕嘛，对吧？When I 我要发 extend 力的， my 我手腕 wrist 得 to 展开。 generate 其 power, 实在 the 我展开 forearm 手 naturally 腕的同 follows 时， along 我 with a 的手 slight 其实 swing. 已经微微的 Understand. 在 So the 跟着 forearm moves 手腕 passively. 在摆动 If 了， you then 明白吗？ deliberately 所以 pull the 说 arm on 我们 top of that, you 被 get 动 this 的 C. 摆动 That's 前 why 臂的时 you 候， 如 never 果说 see 我们 fan 在投球的 Gendong 时候 or 刻意的觉 Ma 得 with 发力要 awkward, 拉手，就是这个动作 uncoordinated 了， strokes. 看到没？ They actively 所以说你 move the 们永远不 wrist 会 and the 看到白 forearm 龙跟马 follows 龙他们这种 passively. 顶级高手 Watch 会出现 closely. 这种很不协调、很不顺畅的、很不流畅的一种动作。为什么呢？因为就像刚刚孙轩说的，其实我动的这一下已经有动手，只是我被动的，我是主动动手腕。主动动手腕的过程中，可以你们看， The 自 forearm 然而然 naturally 前臂 opens 就 up as a 顺着拉 result. 开了。 So 所以说大家要 understand 理 how the 解这个 hand 手具 moves, 体 its 是怎么 entire 动的，它 trajectory 整 is 个运 driven 行 by 轨 the 迹是怎么 wrist. 带来的， Don't move the 这个就是 arm, 重点。所以 move the 说， wrist, 孙健 and the 一直给 standard 大家提到 forehand 就是， loop 你直 motion 接不动手， emerges 你动手 naturally. 腕， So 其 how do 实 we train 自 the 然而然 wrist? 产生出来这个动 Let's 作就是 start with 很 step 标准的 1, an auxiliary drill. 正手拉球的动作。所以说，那么怎么动手腕呢？咱们从第一步开始，你先找到一个什么？先教大家一个辅助的训练啊。 Think of 好像什 looping 么？ like 我们 clapping. 拉球就好像 The 鼓 wrist 掌一样。 uses finesse and snap, not brute force. 手腕 Its 更多的是一 absolute 种巧 power 劲 isn't the 跟 greatest, 寸劲， but its 而且 range 它 of 手腕 motion 的 and 力量，我跟你们 sensitivity 说， are 绝 nearly 对力量肯定不是最 360大的，但是 degrees 它 with 的 no dead 旋转的 angles. 幅度跟 That 灵 makes 敏 it 度，它 ideal 是 for meeting the ball 幅 with 度很 combined 甚至可以说 force. 360度 Unlike 无 the 死角。 shoulder, 所以 which 说它是 requires 非 big 常有利于 movements 去 to 跟球 generate 合力 power. 的一个关键。 That's why 你不 table 像肩膀， tennis 肩 relies 膀和两个 heavily 肩膀 on 合力 wrist 很 and 费劲，而 fingers. 且动作会 Now 摆动得很大。 specifically, use 所以说 that 为什么 clapping 我们乒乓 sensation. 球，大家可以说 Watch, 更多的 with 要用 only 手腕 about 手指。 20 to 对， 25 那么具体 centimeters 怎 of 么用我就说 distance, 了， I 按 produce 照 a 我们 loud 鼓掌的 clap. 这种合 That 力的感 proves 觉， I'm 大家可以看 combining 到， force. 只需要大概20公分左右，25公分左右这样一个距离，我就可以产生这么大的一个响声的一个鼓掌，对吧？证明我合到力了。那如果说啊，我手腕绷紧，我不动啊，我拉手，其实这个力量 Sometimes 你 the 看 clap 有 is 时候很 loud, 大声，有时候很 sometimes 平 not 因为 because 为什么呢？ pulling the 我拉大 shoulder 球 back 旁以后， makes you 我 miss 找 the 到 optimal 最佳的合 contact 力 point. 点。As 所以说 long 我 as you 们 can 只要 precisely 手 use 腕 wrist power, 保证 that's 什么？ 我 enough. 能够精确 So 的用手腕的 confidently 力量，这 eliminate 就 any 足够了。 deliberate arm pulling. 哎，所以说我们可 Watch 以 my wrist 完全 swing 放 alone 心的 covers 25去 centimeters. 去掉什么 Add 主 body 动的拉 rotation, 手、 and 拉 the 前臂、拉 total 大臂。 distance is 因为为 more 什么 than 呢？ sufficient. 你看我手腕的摆动，球在这里，是吧？我光手腕摆动已经25公分了，那我再带上身体，看来整个距离是完全足够的。那么我再加上手，就 Let 非 me 常的 demonstrate. 不合理， I'll 不合 stand 适， completely still, 明白吗？所 body 以说， locked, 孙 and 健给 use 大家 only 做一 my 个 wrist. 示范，来进行 Watch the 举个例子。 quality. I'm holding my 给大家 forearm with 明 my 显 left 啊， hand, 我 just 就 the 站 wrist 着直 flicks 直 and 的， the ball 我 reaches the 整个身体 baseline. 不动，我光用 That's 手 the 腕，你 power 们 of the 看一下是什 wrist. 么质量 You 啊？ can see 那 that 我 with 是 wrist 锁 action, 着我 I 的 get 前臂的啊，我 friction 用 and 左 that 手 instant snap 啊。 feeling when gripping the racket. 啊，我这个球 Now 手 watch. 腕一动， If I 直 don't 接 use 转 the 到底 wrist 线 and 了， just 对吧？ swing with the upper arm, 这个 the 就是 ball 手腕的 quality 威力。 isn't much 大家也可以 better, 看到， but the 我有手腕以后，我 consistency 就 is 有摩 far 擦， worse. 对吧？我手 Now 腕发 watch 力以 with 后，我 wrist 就有一个 alone, 迅速 then wrist 瞬 plus 间抓 body 板的这种 rotation 感觉在里 together. 面，这个元素在里面。大家可以看到这个力量。那么你猜猜看，如果我手腕不动，我用大臂，
看没？这个球跟我的手腕的质量其实不会高到哪里去，但是它的稳定性没有手腕这么高。那么大家可以看我手腕动，来，看我手腕动，
那么我再加上手腕加上身体， See that quality, more than enough. Now add body acceleration, wrist plus body speed together. This is what I call true forehand power. Previously we focused on framework continuity, building a stable, standard structure. Only now at this stage can I safely introduce the wrist. Earlier I emphasized no power, control only, so you could develop a stable framework, rotate the waist, and find the contact point. Now we add the wrist. 那么也说了，我前面一直给大家提倡到的是，一定不要发力，一定以控制为主，为的就是什么？我们能够有一个稳定的框架，摆动腰，找到击球点。那么其实加上手腕，它非 The 常 wrist 简 is 单的 simple 一 to 个 add because its range is 手腕它 small. 的幅度很小。 If I suddenly 这很好加 introduce 进去 deep squats, 如果说 big arm 所以呢 swings, 一 and 到手腕发力 exaggerated 拉的 wrist 时候， movements 完全 all at 讲的是 once 一个 when 科学 teaching 的东西。 power, you 就是 get 我突然 confused 一 and 涉及 lose 到发力，又 direction. 让你们 So 整个， within 然后 your 让你们 existing 拉大手， framework, 然后手腕也 step 跟着拉 1 is 大。 simply 这 adding 些 the 无谓的 wrist, 东西加进去以 finding 后， that 大家 clapping 会越练越 sensation. 乱，越练 Until 越 your 乱。所以 wrist 说， develops 在 that 之前 feeling, 练的这个 you won't 原有的 understand 框 what 架 I'm 下， describing. 我们只需要第一步先把手腕加进去，找到这种鼓掌的感觉。所以说，当你手腕没有感觉的时候，你体会不到孙教练说的这种感觉，你就直 Put 接 the 把板 racket 放下。 down. Your left hand represents the ball, your right hand the racket. 两个就 Find 左 that 手就 combined 相当于 force 是球， feeling. 右手就相 Then 当于你 train 的 with just 拍 the 子。 wrist, no 找到 body, 合 just the 力的 wrist 感觉，然 snapping 后 open. 通过初步的 Notice 时 when 候 my 训 wrist 练身体 moves, 不要 my 用 forearm 是吧 already 通过 moves 手 with 腕 it. 光用 I 手 keep 腕， proving this point. 哎，靠 It's 手 not 腕 that 去 the 主动 arm 打开。 doesn't move, I 但是所以你 consciously 们可以看到， control 我 it 手 not to 动的时候， move, 我的前 yet 臂 it 已 still 经在动 moves 了，对， passively. 已经是 That's 反 the 复的 correct 在给大家 range. 证实这个问题。 Adding 就是说 deliberate arm 并不是 movement 不动 makes 手， things 只是说我 overly 主观上 complex. 控制自己不动手。所以说，在我控制的情况下，还是会动到，证明说这是一个合理的范围。如果我再主动的去动手，动作过于复杂，过于不够简洁，那么我的发 Without 力就 that 没有那 clean 么准 snap, 确， you 没有那 won't 么 get the 容易大家 crisp, 所喜欢的那种 penetrating 后 sound 空 everyone 对 loves. 吧？ The wrist 所以说我 naturally 们手腕 leads 呢， the 手 forearm, 腕 the 自然 forearm 是带着 follows 前 the 臂走 wrist. 的。你要 Watch 知 the 道啊， quality 前 and 臂是盯着手 consistency. 腕的，在这个环 Because 节。 I'm controlling the 好， shot 这 from 个 the 质量 wrist, 非常 the 稳定，大家 closest 可以看到 joint 没？ to the 因 racket 为 and 我是靠 contact 手 point, 腕 my 离球拍 placement 最 is 近的 accurate 地方， nearly 离 every 击球点 time, 最近的地方 almost 去 no 控制我的 errors. 这个出 When 手。 I focus on 所 the 以基 wrist, 本上 my 大家可以看到 shoulder 这 and 个落地 forearm stay relaxed. 8九不离 That's 10啊，所以说 precisely 是 how I 不 transfer 会失误的， 100% 明 of 白？ wrist 而 power 我 into 手 the 腕， ball. 我注意力在手腕的时候，我 Extra 整个 arm movement 肩膀 actually 啊、 prevents 前臂 full 什么 force 它会放松 transfer. 的。恰恰我能够100%的把手腕的力量100%的输出到球上面。反而你如果有多余的大臂、前臂的动作，你不一定能够把你所发的力量合力打到球上面，是吧？当我掌握好手腕发力的感觉以后，是吧？ Now I 我再 add 带 weight 上 transfer and 重心 waist 跟腰，就 rotation, 是这种 feel 感觉。 that. 你看， That penetrating sound you 就 all 你 love 们 appears. 大家所喜欢的这 Visually, 种 you might think I'm 后 pulling 板的 my 感觉也有， arm 是 back, 吧？ but it's 所 exactly 以 what 这 I've 个 been 动作你们可 explaining. 以觉得，哎， I 孙教 absolutely 练， do 我 not 从视 pull 觉 the 看， arm. 你右 It's 侧拉手， active 其实就 waist 是我刚 rotation 一直 plus 跟大家反 active 复 wrist 提出 snap, 的。孙 opening 教 the 练 wrist 在主观 backward, 上绝 not 对没有错， downward, not 就是 upward. 主动 The 的把腰 total 跟 power 肘部的 generation is simply 加上我的一 rotate 个 the 手腕的 waist, 转动， add 手 wrist 腕的 activation. 往后打开啊，不要往下，不要往上翘。所以说，总体的发力只需要说什么，把腰转开以后，加上手腕的一个主动发力，我们就能够把这个初步的正手拉球的发力，看， The 把这个 basic 初步的 power 发力 generation 已 is 经完成 complete. 了。 Very 是 early 吧？非常 contact, very 着点非常 accurate, 准， because 因为 there's 我 no 是 extra 没有手 movement in 上 my 没有多 hand. 余的动作， Every 我 ball 每个球 stays 都在 within 我 my 的 control range, 都在我的控 contact 制范 point 围 in 以 front 内， of 我 my 的击 body. 球点都在我 My 的身 waist 前， rotation 是吧？ carries my 因为我 hand. 转 I'm 腰也 not 是什么？我 reaching 带着 back 我 to 的 find 手去 distance. 转的，而不是 I 说 rotate the 我没有 waist 转， plus a 对吧？ small 不 wrist 是，不是 opening 说 to 靠拉 create 手去 that 找这个点， distance. 我是 The 转腰 wrist 加 is 上 the 摆动跟 final 手腕 addition, 引开 built 这个 on 距离。 top of proper forehand fundamentals. 那么当然了，手腕是最后一步，只是说给大家单独加上去，它的前提是什么？一样的，在我们正规的正